ni àwọn orúkọ àmútọ̀runwá tí a máa gbé yẹ̀wò. Àjàyí. Àjàyí. Àjàyí ni ọmọ tí a bí tí ó da ojú tàbí àyà délẹ̀, yálà ọkùnrin tàbí obìnrin. Òjó. Òjó. Òjó ni ọmọkùnrin tí a bí tí ó fi okùn ìbí rẹ̀ kọ́ ọrùn tàbí tí ó fi wé ọrùn. Àìná. Àìná. Àìná ni ọmọ obìnrin tí a bí tí ó fi okùn ìbí rẹ̀ kọ́ ọrùn tàbí tí ó fi wé ọrùn. Dàda. Dàda. Dàda ni ọmọ tí ó jẹ́ wípé lẹ́yìn tí a bí tán, irun orí rẹ̀ bẹ̀rẹ̀ sí ń ta kókó. Ẹ kú ojú lọ́nà fún apá kejì. Ẹ ṣé púpọ̀.